Stenbocki maja Toompeal siia koguneb istungitele valitsus, siin istub peaminister, tema kõrval tavaliselt mõni koalitsioonipartneritest. Valimistega selgub, kes on Stenbocki maja järgne peremes. Valimistega pannakse paika võim, pannakse paika relsid, valimistega saavad selgeks liinid. Andrus Ansip on vedurit juhtinud rekordilised rohkem kui 1400 päeva. Üks valitsusjuht aastatel 2007 kuni 2011. Koalitsioon on küll pisut muutunud, kui sealt lahkusid sotsiaaldemokraadid. Praegune valitsus on iseseisva Eesti 45. Valitsus. Aga vaatame valitsuste ajalugu alates aastast 92, siis alates esimestest vabadest valimistest. Siis aasta 92, kaks valitsust. Kõigepealt Mart Laari valitsus, siis Tarandi valitsus. Nii, järgmised valimised aastal 95 ja kolm valitsust. Kõigepealt Vähi esimene valitsus, siis Vähi teine valitsus peaaegu 500 päeva ja lõpuks Mart Siimanni valitsus üle 700 päeva. Edasi järgmised valimised aastal 99 ja Mart Laari teine tulek. Laari valitsus rohkem kui 1000 päeva. Selline rekord sündis ja seejärel Siim Kallase valitsus. Ja järgmised valimised aasta 2003. Võimule tuli enne kõike Res Publica valitsus ja peaminister Juhan Parts, umbes 700 päeva. Ja Juhan Partsi järel oli valitsusjuhiks Andrus Ansip. Kuni siis lõpuks need kõige viimased valimised aastal 2007. Selle peale võime öelda, et Eestis on valitsusjuht keskmiselt riigitüüri juures kuskil 700 päeva.